Nyob zoo na Siv Yis na, zoo siab koj add kuv ua phooj ywg hauv Facebook, zoo siab na. Kuv hais koj, koj cov lus kuv hnov tib si na. Kuv tsis yog nthe nthe koj, kuv tsis yog me nyuam Hmoob quav tawv na, kuv qhia koj. Tsis tas li ntawd, kuv tsis tau mus kawm lawv cov txuj nyob puag Chiang Lai los li koj hais li ntawd coj los mus yuav nqa tej mlom coj los mus ntxias dag neeg na. Ntxias dag tib neeg na. Ces kuv coj lus no cia kom zoo zoo rau koj lub hlwb na. Kuv hais koj hais tias peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no na Siv Yis, kuv tsis tau hais koj cov tub txib tub txuas, kuv tsis tau hais txog koj tej tim tswv na. Lo lus kuv hais ntawd kuv hais tias koj hu tau los peb yeej hu tau ib yam, kuv hais li ntawd rau koj. Tsis tas li ntawd kuv hais rau koj li no, koj cim cia hais tias txhua yam txhua tsav nyob hauv lub qab ntuj no na, nws tsis yooj yim npaum li qhov koj xav es koj ua niaj hnub no koj cem neeg rau ub rau no na. Koj hais tias koj tsis tau cem cob coos rau kuv, tsis tau tuav kuv nkaub noj kuv npe na, kuv hais koj na, koj yuam kev deb na. Kuv yog Hmoob na Siv Yis, kuv yog Hmoob. Koj luj zus txhua tus Hmoob tua kom tuag kom tas no lawm, kuv yog Hmoob lawm, nco ntsoov lawm. Vim peb cov Hmoob lawv hlub koj, peb hlub koj na Siv Yis, peb tsis muaj ib tug yuav los tawm tsam koj. Thiab kuv cov lus kuv hais rau koj, kuv tsis hais qhov dev qhov npua rau koj na. Kuv tsis cem koj hais tias koj yog Siv Yis quav tawv no. Kuv tsis tau cem koj hais tias koj cov neeb tsis zoo na. Koj cim kuv cov lus cia na. Kuv cov lus no yog super lus xwb na, luag hais tias 100 lag nyiaj mus tsis tau ib lag lus nyiaj lus kub no na, lus Hmoob na. Mas kuv hais rau koj, koj yuav chim rau kuv los koj chim os. Qhov kuv hais rau koj vim yog koj daim video clip ntawd koj hais cem peb cov Hmoob sab dhau lawm. Kuv hais rau koj na, koj cem hais tias koj yuav muab peb cov Hmoob no tua kom tuag kom tas, tsis pub muaj ib tug nyob lub ntiaj teb no na. Yog koj yog ib tug yuav los ua ib tug thawj coj na Siv Yis, kuv qhia koj na, lub ntuj tso neeg los rau lub ntiaj teb no lub ntuj twb tsis tua. Ua ntej lub ntuj yuav los ib kob nag loj loj rau lub ntiaj teb no lub ntuj twb nthe peb suab ntwg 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 li no peb zaug. Ceeb toom rau me nyuam tsiaj txhu nyob ntiaj teb no nyuag kab nyuag ntsaum hais tias, me tub me nyuam hnub no mus nrhiav tsev nkaum na, tus nyob qab zeb mus qab zeb, tus nyob qab ca mus qab ca. Peb yawm xob, lub ntuj yawm zaj peb yuav tso dej tso nag, nag xob nag cua los tsam raug nej tuag, raug nej raug mob. Tej tsiaj tej txhu me tub me nyuam nyias mus nyias vaj nyias tsev tag, thiaj li tsis muaj ib tug tsiaj twg tuag rau nag xob nag cua, tsis muaj ib tug ntsaum twg tuag. Yog vim li cas? Koj yog ib tug neeg tiag tiag na Siv Yis. Koj yog ib tug Siv Yis na txawj ua neeb na. Kuv yeej paub koj hais tau ntuj lus los mas. Koj hais lus lub ntuj yeej hnov. Kuv paub kawg, tab sis koj cim kuv cov lus cia na, Siv Yis os, tsis yog kuv cem koj na, kuv qhia xwb na. Kuv tsis cem koj li es koj cem peb na, kuv qhia koj na. Lub ntuj tso neeg rau ntiaj teb no lub ntuj twb tsis muaj txoj cai yuav tua neeg na. Lub ntuj hais tias tso nej los lawm ces nej nyob puv nej sij hawm nej mam rov qab. Tab sis koj tus Siv Yis ntawm koj na, koj puas paub koj cov lus video clip kuv saib los tau ntau daim heev na. Koj cov lus phem ntau heev li, cov lus phem ntau tshaj cov lus zoo lawm na. Lus zoo na ib daim no na koj tsuas muaj 10 lo xwb na, dua li cov tov lus phem tag nrho lawm xwb na, yeej tsis muaj ib lo lus zoo li. Yog ua li cas koj ho hais cov lus zoo no tawm los mas koj yog ib tug txiv neeb na? Ha, kuv nug koj seb, tus twg ib nyuag los hais ib los rau koj ces koj hais tias tus ntawd sawv los tawm tsam, sawv los tawv nyom koj txoj cai, koj txoj kev ua neeb. Kuv tsis tau tawv nyom koj txoj kev ua neeb li, kuv yeej paub hais tias koj yog neeg ua neeb na, koj puas paub li ntawd? Kuv hais no rau koj lawm, kuv puas tau hais rau koj tus Siv Yis ntawm koj hais tias koj cov neeb tsis zoo no, koj cov neeb yog neeb dag no, kuv puas tau hais? God damn it! Kuv tsis tau hais na, kuv qhia koj na. Txawm yog koj coj li ko es thaum ub koj kuv tus phooj ywg nyob Facebook kuv thiaj muab koj rho tawm lawm ntag. Vim kuv ntshai tsam cov phooj ywg nyob hauv lawv xav hais tias kuv muaj siv yim nyob hauv kuv qhov page ces lawv tsis kam ua phooj ywg rau kuv lawm no kuv thiaj muab koj rho tawm lawm ntag los. Puas tas koj tseem rov qab add kuv dua thiab na? Koj puas paub li ntawd? Kuv hais rau koj hais tias peb ua neeg nyob na, xav kom ntxaws ntxaws. Ua ntej koj yuav los ua ib tug thawj coj, lub siab qhib plho dav dav rau neeg ntiaj teb, txais tos txhua tus laj mej pej xeem, me tub me nyuam, tus mos mos liab txog rau tus neeg laus, tus neeg laus txog tus nom tus tswv. Koj mus txog tus luag muaj hwj chim dua koj, koj kuj paub hais tias, o, lawv yog nom yog tswv muaj hwj chim, yus luag yog niam yog txiv lawm yus kuj hawm na. Txog tus me me yus kuj cev tes mus plhws tias hlub. Txog yus kwv yus tij yus kuj mus pab luag. Txog yus zeeg luag thiaj tuaj pab yus. Kuv hais no rau koj na, koj yuav muaj nyiaj koj tsis muaj nyiaj, koj tej txuj tej ci koj yuav mus ntxias neeg tsis ntxias neeg ua li cas tej no kuv tsis tau khev txog ib qho hlo li na Siv Yis na. Kuv tsis tau npav txog koj tej nyiaj txiag ib puas tsav yam, koj tej thwj tim los koj tej tub txib tub txuas dab tsi, kuv tsis tau npav txog. Vim kuv yeej paub hais tias tej no tsis yog tej lus kuv yuav hais rau koj. Neeg nyob ntiaj teb no txwv tsis tau, kuv tsis hais. Kev ua lag ua luam ua dab tsi tau tag nrho tej no, luag hais tias Suav ntxias luam. Yus yuav ua li cas tau tag nrho kuv tsis hais kiag txog koj tej business no na. Tab sis kuv hais rau koj na, qhov kuv chim tshaj plaws koj lo lus koj yuav muab peb cov Hmoob tua kom tuag kom tag nrho rau thaum xyoo 2019 no no na. Koj puas to taub lo lus no na? Yog tus twg tsis los zwm rau koj, koj yuav muab tua kom tuag kom tag nrho no na. Kuv chim lo lus no kuv thiaj hais rau koj na. Koj puas paub? Koj tseem xav hais tias koj muaj txuj heev koj yuav ua kom kuv tu peb yav no los? Koj sim siv koj cov txuj pem Alaska pem koj tuaj kuv saib. Siv saib koj cov txuj heev npaum cas no. Ha? Siv koj cov txuj tuaj saib. Koj tsis tas tuaj nram no na. Deb deb na. Nkim pib nyob hoom. Siv koj tus nyuj ciab npam fas los yog siv koj tus tim tswv es koj hais tias hab haib es koj yuav tso tuaj tua kuv na. Siv, kuv nyob no tos. I waiting for you to kill me. I wanna see how your power is for. God damn it! Koj xav hais tias kuv no es tsis muaj txuj ci es kuv es ntshai ntshai koj no los Siv Yis? Kuv hais koj kuv tsuas hais rau qhov zoo xwb na. Hais, koj hais lo lus twg los lo lus phem xwb na, koj puas paub li ntawd? Ib, ua neej nyob saib kom tau lub ntuj, saib kom tau lub ntiaj teb, saib kom tau cov tim tswv uas tso koj los rau lub ntiaj teb no na Siv Yis na. Saib kom tau koj niam koj txiv tus yug koj es tu koj liab ntsha tsuas puag thaum me me los na, teev ntshav lawv muab rau koj lub cev na. Saib kom tau koj kwv koj tij me. Ua cas koj yuav ua dog dig li ko, ib qho ob qho los npav qhov tua neeg xwb? Yog koj coj zoo na, qhib koj lub siab lub ntsws los mus tos me nyuam Hmoob me, hlub txhua tus. Peb yeej hwm koj kawg. Lawv lwm tus tsis hwm los kuv tus no ua koj kwv tij kiag kuv yeej lees txais hais tias hnub no Siv Yis yog peb ib tug kwv tij zoo. Koj yuav mus ua dab tsi koj hais kuv los kuv yeej nrog koj ua txij tog txij peg na, sib pab na. Tab sis koj tsis hwm kuv, koj tsis hwm Hmoob. Koj muab Hmoob lub npe rhuav thoob plaws lub qab ntuj no. Koj lub zus rhuav tag nrho cov niam neeb txiv neeb, txhua txhua tus neeg txawj txuj koj muab rhuav tag. Lub koob lub npe puas tas yog koj na. Kuv qhia koj, peb cov Hmoob lub koob lub npe no puas tas. Na, kuv hais koj na Siv Yis na, koj tsis tas yuav mus xwb xwb kuv pab vav, koj xwb tsis tau kuv pab vav na. Vim nyob lub ntiaj teb no na, kuv tus no tsis tau tua neeg npog nroj ntsuab na. Kuv tsis tau hais ib lo lus tias kuv yuav mus tua ib tug neeg twg na. Koj xwb tsis tau kuv pab vav, koj tsis tas xwb xwb na. Kuv tus neeg no taub hau ntau ntuj ko taw tsuj av na. Koj cov txoov zaj txoov xob los kuv yeej paub ib yam nkaus na. Kuv hais koj na, kuv hais no xwb mas, tom ntej yog koj yuav lus lawm, koj tsis ua phem, koj tsis hais lo lus hais tias koj yuav muab Hmoob tua kom tag nrho lub ntiaj teb no na, tej zaum peb tseem yog phooj ywg tau na Siv Yis na. Qhov no mas kuv hais koj tias peb sib kom txuj no sib kom tiag tiag lawm yog hais tias koj tuaj txog kuv zos na. Tab sis peb tsuas kom kom hais tias koj heev los kuv heev xwb lauj. Yog koj ua kuv vau hlo ces kuv tsa tes hawm koj kiag hais tias nyob zoo na huab tais Siv Yis, koj heev tiag tiag na no. Tsis tas yuav hais qhov koj kuv tu peb yav los, vim kuv tsis tau xav tuag thiab na, kuv qhia koj na. Tab kuv xav pom tias koj tus phauv nws heev npaum cas na. Kuv xav pom tias koj lub zog loj npaum cas. Koj ua tau av qeeg ua, ua tau ntuj ntheeg ua, koj lub zog loj npaum cas, kuv xav pom kuv ob lub qhov muag no na. Tab sis raws li kuv saib koj, koj twb tsis muaj ib qho power hlo li na. Koj tsuas muaj me me kab neeb kev yaig xwb Siv Yis. Tus neeg luag muaj txuj ci no luag tus hwj chim sawv tsees ntawm nrab qaum ntawm no ti nkaus saum ntuj ntsuab tus lev npaum liab ploog. Koj puas muaj mas? No, koj no xwb na. Koj tsis ntseeg kuv? Noog koj niam koj txiv na, tus tso koj rau ntiaj teb no na, kuv tsis yog koj niam koj txiv es tus es yug koj, kuv hais tus es tso koj rau ntiaj teb no na. Noog lawv hais tias koj txuj loj npaum cas, koj txuj puas npaum kuv tus no na. Koj yuav mus heev ua luaj li. Tsim nyog peb cov Hmoob twb yuav los mus sib hlub los as, peb tsawg tag npaum no na. Luag lwm haiv neeg muab peb caij tsuj cuag nkaus cov tsiaj xwb na es koj tseem yuav los tsuj peb ntxiv thiab no es peb yuav ua cas ua tau neeg na los Siv Yis? Luag lwm haiv neeg twb saib tsis taus peb, luag twb muab peb tsuj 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 peb twb sawv tsis taus li na. Es koj tseem los tsuj peb ntxiv thiab, koj tseem los muab peb tua kom peb tuag txuj noob thiab. Yog ua cas koj xav tau lub siab zoo li ko mas? Peb tsis yog tsiaj lauj, Siv Yis lauj, kuv qhia koj lauj. Muaj tes muaj taw lauj, txawj hais lus lauj, muaj hwj txwv li koj lauj, muaj plaub hau lauj, txawj noj mov lauj, muaj siab muaj ntsws lauj, mi qhuam khib, mi niau khib. Txhua tus Hmoob txhua tus me nyuam nyob ntiaj teb no yog koj yog tus huab tais Siv Yis na, koj ua zoo me lawv sawv daws los hwm koj thiab. Lawv tsis hwm koj los kuv yeej kom lawv los hwm koj thiab. Kuv yog tus yuav los hwm koj ua ntej thawj tug ntag, ces lawv mam follow los. Koj twb tsis ua zoo ne Siv Yis, koj yuav kom peb hwm koj tau cas mas? Koj tsuas hais qhov hais tua neeg li tua neeg, tua neeg li tua neeg nkaus xwb yog cas mas? Hais hais tua tsis tau, hais hais tua tsis tau no hais ua dab tsi mas los? Hais npaum li ko mas kuv kuj xav pom hais tias kom koj tua ib tug kom nrov poog tuag kiag ntawd, kom peb pom hais tias yawm xob tua nrov rhev ntawd tuag ntawd, koj yeej taw tes saud xob tua nws tuag tiag tiag ces thaum zoo no ces ua kuv tsa tes hawm koj li mog. Kuv hais koj na, ib, yuav los ib tug thawj coj lub siab dawb siab zoo, siab loj siab dav, nrauj ntxwg tso tseg, ntiab ntxwg khiav mus, rhuav ntxwg tsis khaws lawm. Koj puas to taub kuv peb lo lus no mas koj hais tias koj yog ib tug neeg muaj muaj txuj ci paub paub ntau ntau yam na. Kuv hais koj, kuv xav ua phooj ywg nrog koj kawg nkaus li na Siv Yis na, vim koj yog ib tug neeg muaj zoo txuj ci. Kuv qhia koj na, tab sis koj lub siab tsis tus, koj hais lus saib tsis taus peb me nyuam Hmoob hlo li na. Yog li kuv thiaj tawm tuaj nrog koj tham. Kuv chim heev rau koj lo lus koj hais tias koj yuav tua kom peb me nyuam Hmoob tuag pawg lug no na, tuag tag lub ntiaj teb no no na. Kuv qhia koj, yus yog ib tug thawj coj, tus twg ua txhaum rau koj, koj hais tias koj yuav tua mas tua tus ntawd xwb os. Neb txawm yuav sib tua tuag tas los peb nyob nraum no peb saib xwb na. Peb tsis worry txog neb, peb tsis worry txog, peb tsis care na, lus Meskas no I don't fucking care about you guys na. Tab sis neb tsis ua li ntawd ne. Koj lub zog peb cov Hmoob thoob qab ntuj no na, es yog vim li cas es koj lub siab mus hlob tas npaum na? Es yog koj muab peb tua tuag tas no koj ho tau dab tsi no koj qhia kuv saib. Koj ho yuav mus rau leej twg nyob no? Tshuav koj thiab tshuav koj ob tug thwj tim, thiab tshuav koj pab pawg nyuag ntseeg es tsawg tag npaum ntawd na. Es nej mam li los mus tsim lub noob neej no li thaum ub nkauj ntsuab nraug nab tsim los los? es yuav yog puas tsawg txhiab xyoo tom ntej es neeg thiaj yuav rov qab puv lub ntiaj teb no na Siv Yis? Kuv noog koj na, coj lub siab kom zoo zoo ncaj ncaj, muab lo lus zoo coj los hais. Tsis yog kuv cem koj na, kuv qhia xwb os Siv Yis os. Kuv tus neeg no ib txwm yug los kuv tsis tau cem ib tug neeg sab nraud na. Qhuab qhia kuv poj niam me nyuam, yes. Tej phooj ywg kuv pom luag, kuv hwm luag, kuv tseem nyo hau rau luag. Tus me me ti tus laus, tus laus ti tus nom. Kuv hwm faj tim, hwm lub ntuj daim av. Kuv cov tim tswv kuv yuav hu tuaj ua hauj lwm rau ntiaj teb no nrog kuv, kuv saib taus lawv na. Kuv hu tuaj ua yam yog yog xwb na. Kuv tsis yog ib los ob los kuv yuav kom lawv nqis tuaj tua neeg ntiaj teb no na. Koj puas paub na? Lawv tsis ua cov hauj lwm zoo li no na Siv Yis. Lub ntuj yog lub ntuj tiag tiag, yawm xob yawm xob tiag tiag, zaj yog zaj tiag tiag. Luag yog cov tswv kav lub ntiaj teb no na. Luag tsis tuaj tua me nyuam Hmoob ntiaj teb ua dog ua dig na. Example, piv txwv hais tias kuv yog leej txiv, kuv yuav tau ib tug poj niam muaj 10 tus me nyuam. Muaj ib tug niag me nyuam mas nws tsis mloog lus kiag li. Niaj hnub mus txob plaub txob ntug rau kuv kom kuv tau mus daws plaub daws ntug, tus no mas kuv ntxub nws tshaj plaws koj puas paub, thiab kuv cem nws tshaj plaws. Thaum twg nws yuav tuag, kuv mam cawm nws txoj sia xwb. Nws nyob ntawd kiag los kuv yeej tsis xav saib nws li na, vim tias nws yog tus me nyuam tsis mloog lus li na. Siv Yis, koj puas to taub li no? Koj yog ib tug Siv Yis muaj zoo txuj ci, txawj neeb txawj yaig. Kuv yeej hwm koj hais tias koj txawj neeb txawj yaig mas. Kuv niam txawj neeb, kuv txiv los txawj neeb, kuv yawg los txawj neeb, kuv pog los txawj neeb, txiv hlob los txawj neeb, txiv ntxawm los txawj neeb, niam hlob los txawj neeb, kuv tej niam tij lawv los txawj neeb, tij laug los txawj neeb. Kuv qhia koj li no, kuv tsev neeg yeej neeg txawj ua neeb tas tus thiab. Kuv yeej tsis thuam cov neeg ua neeb na Siv Yis. Kuv tsis tau thuam koj na. Kuv qhia hais tias kom koj txhob hais lo lus tias koj yuav tua peb cov Hmoob kom tuag tag no xwb na. Yog koj yuav ua kom kuv tu peb ya li koj hais na, kuv xav pom koj tus txuj no na Siv Yis. Siv pem Alaska pem koj tuaj, Yawm Xob nyob puv thoob plaws lub ntuj no. Kuv tus no nyob no tos koj siv koj tus txuj na. Yog koj heev na, yog koj xav tias koj tua kuv na, kuv xav pom tias koj tus txuj nws yuav tuaj sab ntuj twg tuaj na. Cov tswv no na, kuv paub lawv zoo heev na. Kuv qhia koj na, koj tus Siv Yis no koj txib tsis tau lawv hauj lwm tuaj rau kuv na. Koj tsis to taub los? Tus tib neeg nws yuav ua hauj lwm rau koj na, nws txhaum na. Kuv qhia koj, vim koj twb txhaum lawm na. Neeg ntiaj teb ncaj ncees thoob plaws qab ntuj luag tsis thab koj, koj yuav mus tua luag ua dab tsi na Siv Yis? Kuv qhia koj na, kuv twb hais koj nag hmo hais tias leej niam leej txiv yug tau me tub me nyuam, leej niam leej txiv yeej hlub. Lub ntuj tso me tub me nyuam rau ntiaj teb, lub ntuj yeej hlub. Vim li cas koj twb yog ib tug Siv Yis txawj ua neeb ua yaig, koj yog tus yuav los mus cawm tib neeg tej ntsuj tej plig mus rau sab ntsuj plig na? Tus neeg twg muaj mob koj twb yuav mus coj tej ntsuj tej plig los. Tus neeg twg muaj mob koj twb yuav mus hu plig rau. Tus neeg twg txom nyem koj twb yuav mus pab kom zoo. Es koj puas xav txog tej no na, es ib qho ob qho los koj hais koj yuav tua kom Hmoob tuag tas na? Kuv tham kuv cov lus no sis kuv tsis tau tham ib lo lus phem rau koj lawm. Tab sis koj hais rau kuv sis koj hais me nyuam Hmoob quav tawv thiab ntsej muag pob ntseg dev. Koj hais lus na koj cov lus phem heev na. Koj tsis yog tus tseem Siv Yis na. Kuv qhia koj na, tus tseem tseem Siv Yis lawv tsis hais lus phem li koj na. Meb tes kuv tus no kiag na, kuv twb tsis yog Siv Yis, kuv twb tsis hais lus phem na, koj puas paub? Vim cas hnub no kuv tawm los hais koj? Kuv twb hais rau koj nag hmo hais tias tsis pub kom muaj daim video thib ob no ne. Muaj ces kuv yuav cem koj kom sab tshaj no ne. Hnub no ces kuv qhia koj kev cai ua neeg tiag. Koj xav kom koj niam koj txiv tus yug koj muaj koob muaj npe, muaj lub ntsej lub muag, saib kom tau koj cov kwv tij mas Siv Yis. Saib kom tau koj niam koj txiv mas Siv Yis. Saib kom tau peb haiv Hmoob mas, txhua tus, tus me txog tus loj mas. Saib kom tau lub ntuj daim av mas. Koj yuav ua dab tsi? Peb tsis cheem li na. Lawv lwm tus yuav hais cas rau koj kuv twb tsis cuab pob ntseg mloog na. Koj cov video koj tso rau hauv na txhua daim kuv saib na. Koj cov lus phem tas los xwb na. Thaum koj pib tham lus mas zoo siab na. Tib pliag tus ntxoog vwm nkag plaws koj xwb ces koj vwm li vwm ces koj hais lus phem li phem tuaj lawm xwb na Siv Yis. Kuv tus no saib koj xwb kuv twb paub thoob koj lub cev no na. Kuv qhia koj, txhob ua li ko na. Ua neej nyob, kev ua neeb ua yaig los nws yeej zoo. Kev koj yuav mus pab lwm tus yeej zoo, tiam sis coj lub siab kom zoo na Siv Yis na. Txhob lam tau lam hais tias yuav mus tua tus ub tua tus no na. Kuv cov lus kuv tham ntau rau koj lawm. Kuv tham cob coos rau koj hais tias kuv tsis tau tau hais tias, yog hais tias koj na yog ib tug ua li ub ua li no es kuv yuav tuaj tawm tsam koj. Tej nyuag hauj lwm uas koj ua li no neeb yaig mus rau tej yam ntawd, tsis yog na. Kuv tuaj tham qhia koj hais tias kom koj txhob hais lo lus tias koj yuav tua peb cov Hmoob tag nrho lawm xwb na. Es tsum li no na Siv Yis na. Yog hais tias koj tsis tsum na kuv tseem hais lwm daim ntxiv thiab, lwm daim ces kuv hais tob tshaj no mob tshaj no thiab na. Kuv tsis tau cem koj, kuv qhia xwb na Siv Yis. Kuv hais no rau koj na.